Սիրելի հայրենակիցներ, բարեւ ձեզ, սիրելի հայրենակիցներ, ճիշդ ասած, որովհետեւ խոստացայ այս վիդեոն անել, երբ որ մտածեցի, շատ միտքեր եկան միտքս, սակայն կ'ուզեմ, պիտի փորձեմ պահել կարճ, որովհետեւ շատ խօսիլը անիմաստ է, շատ խօսեցանք, շատ խօսեցանք եւ բոլորը անիմաստ, միայն ես չէ, վերջին տարիներով Հայաստանի քաղաքական դաշտի մէջ շատերը շատ խօսեցան եւ բոլորն ալ դուրս եկան, ինչպէս որ կը նախազգուշացնէի ասկէ, ամուլ, անարդիւնաւէտ, անիմաստ, չբեր։ Ես սկսիմ վերջին հարուածէն, որ շատերը, ճիշդ բառը կը արաբերէն صدمة է, բոլորը շոկ եղած ենք, վստահ եմ, որ մինակը չեմ։ Հիմա շատերը պիտի ըսեն, որ արդէն Պետրոս Սպիտերը քանի օր է ողբ կ'ընէ, ողբ կը շարունակէ, չեմ ուզեր ողբ ընել։ Կ'ուզեմ ըսել, որ շատ կարճ, կրցածիս չափ կարճ, արդէն որոշած եմ եւ յուսամ այս անգամ այս որոշումիս վրայ հաստատ կը մնամ, որովհետեւ քանի անգամ որոշած էի, սակայն միշտ փորձած էի յոյսով ապրիլ, յոյս ունենալ կամ պարտաճանաչ մնալ, ճակատը չի թողել, որովհետեւ այնքան ատեն որ պայքարի յոյս մը կը տեսնէի, եւ ինչպէս դժբախտաբար ինքնախաբէութիւն եղաւ ինծի եւ շատ, շատ, շատ շատերուն համար, այնպէս որ որոշած եմ, այնքան ատեն որ այս անլուրջ վիճակը մնայ հայ ազգի քաղաքական աշխարհի մէջ, սառեցնել ամէն ինչ, մինչեւ որ իսկապէս տեսնեմ լուրջ մօտեցում, եւ այն ալ ըսեմ, իհարկէ, որ նոյնիսկ եթէ այդ լուրջ մօտեցումը ըլլայ, չեմ գիտեր եթէ հրաշքով ազգը կը փրկուի, սակայն այս վիճակով չի կարելի շարունակել, անիմաստ տեղը իմ ժամանակս, իմ ջիղերս, իմ ամէն ինչս զոհել, եթէ բոլորը անիմաստ է, անարդիւնաւէտ, չբեր, ամուլ, ինծի եւ շատերուն համար, պիտի սկսիմ քիչ մը ետեւ երթալ ստիպուած կարճ վերլուծումով, արդէն մէկուկէս տարի առաջ կ'ահազանգէի, կը զգուշացնէի, կը փորձէի, ինչքան որ ընդդիմութիւն կայ, հասկցնել, որ դուք չէք կարող վարչապետ Փաշինեանին յաղթել։ Չեմ գիտեր եթէ եղած է հետեւողներ, որտեղ հիմա պիտի ըսեն, որ Պիտեր հակառակ բանը կ'ըսես, չէ՞ որ կ'ըսէ, որ աս իշխանութիւնը պիտի պարտուի, սակայն արդէն մէկուկէս տարի առաջ ըսած էի, որ 7 տարի է դուք անկարող էք, աշխարհի ամենէն ձախող իշխանութեան հանդէպ կայ, դիմացը կայ աշխարհի ամենէն ձախող ընդդիմութիւնը, եթէ այսքան ձախողած, այսքան վատ, այսքան ամէն տեսակ թերութիւններով լեցուն, ամէն տեսակ պաստառներ տուող իշխանութիւն մը չէք կարող հեռացնել, ուրեմն դուք ալ անճարակ էք, փերուշան։ Եւ մէկուկէս տարի առաջ քանի ամիս նոյն նիւթը հոլովեցի, հոլովեցի, ինչպէս ամէն ինչը հայ ազգի մէջ, որտեղ լսող չկայ ոչ մէկ բանի, ըսած եմ, որ դուք չէք կարող Հայաստանի քաղաքական դաշտ, դուք անկարող էք, դուք ձախաւեր էք, դուք անկարող էք, մէկ լուծում կայ, որ աս իշխանութիւնը հեռացնելու համար պիտի դիմէք Սփիւռքին եւ պիտի առաջադրէք սփիւռքահայ մը, որովհետեւ դուք չէք կրնար, ձեր կարողութենէն վեր է, սակայն լսող չկայ։ Ոչ թէ միայն հայ ժողովուրդը եւ հայ ազգը չի լսեր, այլ նոյնիսկ այն մարդիկը, որ ախոյեանութիւն եւ փոխփոխեան ախոյեանութիւն կը հռչակեն, ջահակիր են, ոչ մէկը չէր ուզեր լսել։ Հայաստանցիք, ինչպէս ամէն ինչի մէջ, կը կարծեն, որ իրենք ամէն ինչ կրնան ընել եւ Սփիւռքին պէտք չունին։ Կ'ըսուէր, որ որովհետեւ Սահմանադրութիւնը չի թողեր, որ Սփիւռքէն մէկը առաջադրուի, կ'ըսէի, որ առաջադրէք պարոն Սասունեանը, որովհետեւ այդ պարագային պիտի ունենաք բոլոր Սփիւռքի աջակցութիւնը եւ պիտի ունենաք յստակ ծրագիր, եւ հազար անգամ ըսած եմ, որ Հայաստանը ինք մինակը չի կարող դիմագրաւել Ազրպէյճանին իր երկուկէս աստղեր կրակ վիճակով, եթէ չըլլայ 10 միլիոն սփիւռքահայը, սակայն ոչ ընդդիմութիւնը բան մը կը լսէ, ոչ հայ ազգը բան մը կը լսէ, ոչ մէկը բան մը կը լսէ, ոչ Սփիւռքը բան մը կը լսէ։ Պիտի ընդունինք, որ մենք շատ, ան ինչ որ Յակոբ Պարոնեանը գրած էր, հիմա չեմ ուզեր նոյն բաները, պատմութիւններ կրկնել, ես ալ զզուած եմ ինձմէ, դուք ալ զզուած էք։ Ասոր մասին կը խօսէր Երուանդ Օտեանը Թաղականին կինի մէջ, հայ ազգի նոյն բնաւորութիւնը, նոյն քարակտերը, նոյն նկարագիրը, ինքզինքը շատ խորամանկ եւ ճարպիկ կարծող, եսասէր, անձնասէր, շահամոլ, քծնող, շողոքորթ, ամէն մէկը իր շահը հետապնդող, եւ այն մարդիկը, որ կը փորձէին պարկեշտ կռիւ մղել, անոնց կը ծաղրէին։ Կայ երկու օրինակներ, կայ վարչապետը, որ ամէն ինչ զոհեց, վերջ ի վերջոյ պաշտօնէն ալ հեռացուեցաւ, եւ վերջին վայրկեանին Սիսեռեանցը իրեն ծախեց եւ գնաց քաւութեան նոխազ, կայ ուրիշ երիտասարդ մը, չեմ յիշեր, Թորգոմ էր կարծեմ անունը, պատմութեան մէջ, որ միակ պարկեշտ անձն էր, որ ամէն ինչ կորսնցուց։ Դժբախտաբար, հայ ազգը տակաւին նոյնն է, մարդիկ պիտի գտնին նոյն վիճակը Կայծունին եւ Սուսերեանցին, որ իրենց կուսակցական շահերով տակաւին կ'առաջնորդուէին, ինչ որ այսօր Սփիւռքի մէջ եւ բոլոր Հայաստանի կուսակցութիւնները ամէն նոյնը, եւ անհատներ, նոյն անհատներ, պատեհապաշտութիւնը, եսասիրութիւնը, շողոքորթութիւնը, աման պապամը, անտարբերութիւնը, անձնասիրութիւնը գտնելը կը սեպեն, ինչպէս միշտ, Սփիւռքի մէջ ալ տեսանք այդպէս շատեր, երբ որ այս տագնապը սկսաւ քրայսիս փաշինյանիզմի, շատ մարդիկ իրենց ինչ ըլլալը մէջտեղ հանեցին, անհաւատարիմ, ապերախտ, կեղծաւոր, ոչ անկեղծ, ոչ արժեւորող, եւ դժբախտաբար կայ ամենէն վտանգաւորը հայ ազգի քաղաքական դաշտի մէջ անգիտակից շատ մարդիկ, որ կուսակցութիւններու մէջ, շարքերու մէջ երդումներ կու տան, երբ որ կ'ըսես, որ շարքին դաստիարակ է, քաղաքական ղեկավարութեան ձեռնտու չէ եւ հաշիւն չի գար, որ իր կուսակցութիւններուն մէջ շարքայինները լաւ դաստիարակուին, մի քանի պատմութիւն կը պատմէ, 100 տարի ասի ինչ ըրինք, ան ինչ ըրինք, ոչ մէկ գաղափարական դաստիարակութիւն, ոչ մէկ քաղաքական դաստիարակութիւն, որտեղ ոչ մէկը չի սիրեր գիտակից, իրազեկ, զարգացած շարքեր, որովհետեւ ղեկավարութիւններ, կուսակցութիւններու պիտի ընեն այն ինչ որ իրենց անձնական շահերէն կը բխի, անկէ անդին հաշուելին չի գար, որ շարքը շատ ալ հասցնայ քաղաքականութենէ, որպէսզի շատ չի քննարկէ, քննարկելը ցանկալի չէ։ Ասոնք միայն մի քանի փոքր աղէտներ են մեր ազգին, հիմա այնտեղ պիտի չերթամ, ձանձրացած ենք այս նիւթէն, շատ կարճ խօսք մը, այսօր ընդդիմութիւնը որ նորէն անիմաստ կը խօսի, որովհետեւ արդէն բան մը չի կրնար ընել, շատ պարզ պիտի խօսիմ, շատ մանկական եւ պարզ պրիմիտիվ ձեւով, եթէ դուք ըստ ձեզ այս իշխանութիւնը, ըստ ձեզ եթէ յաղթեց ստեղծարարութեամբ եւ եթէ ընտրութիւնները արդար չէին, ինչո՞ւ ուրեմն մանդատները վան չէք դներ, իսկ եթէ իսկապէս արդար էր, ամէն ինչ բնական էր, եւ դուք պարզապէս պարտուեցաք, պարտուեցաք ուրեմն, որովհետեւ դուք ինչ որ ես տարիներով կը զգուշացնէի, կ'ահազանգէի, որ դուք չէք գիտեր ժողովուրդին հետ խօսիլ, դուք ձախողած էք, երբ որ տարիներով կը զգուշացնէի, որ վազ անցէք աս անիմաստ, անարդիւնաւէտ, չբեր, ամուլ, ոչ մէկ նպատակի ծառայող նոյն քարացած նոյն քաղաքական ճառը, Փաշինեանը ինչքան վատ է, Նիկոլը ինչքան վատ է, երբ որ տարիներով կ'ըսէի, որ չի յաջողիր, it doesn't work, ժողովուրդին առաջարկէք, քաղաքական բաներ ներկայացուցէք, ոչ մէկը չէր լսեր, ամենայն դեպս ոչ թէ միայն իրենք, այս հասարակութիւնն ալ եթէ իսկապէս այս վիճակով պիտի վարուի, ինձ համար անիմաստ է իմ ժամանակս վատնել, ճիգերս վատնել, եւ այնքան ատեն որ Հայաստանի քաղաքական դաշտը եւ հայ ազգի քաղաքական դաշտը, Հայաստանէն Սփիւռք, պիտի մնայ աս անլուրջ, ապերախտ, անբարոյ, ապազգային, կեղծաւոր, շողոքորթ, նամանաւանդ պատեհապաշտ, նորէն կ'ըսեմ կեղծաւոր, անլուրջ, մակերեսային, հատուածական, կոյր կուսակցական, անձնական եւ կուսակցական շահերով, ազգային եւ հայրենասիրական գիտակցութենէ զուրկ, ինձ համար անիմաստ է, ես յոգնեցայ, ես զզուեցայ եւ չեմ ուզեր շարունակել, այնքան ատեն որ չեմ տեսներ որեւէ մէկ լուրջ փոփոխութիւն, 8 տարի է չի տեսայ, եւ հիմա ուրիշ կատակ մը, որ այլեւս անհամ դարձած է, եւ որ ընդդիմութիւնները կ'ըսեն, որ փողոցային պայքարով պիտի շարունակենք, հերիք է, 8 տարի է չի կարողացաք ընել, չէք կրնար ընել, եթէ մինչեւ հիմա այդպիսի բան մը պիտի կրնայիք ընել, մինչեւ հիմա ըրած էիք, ճիշդ արաբական առածը կայ, կ'ըսէ, որ لو بدأت تشتي كانت غيمت, եթէ պիտի անձրեւէր, ամպերը կը տեսնէինք, 8 տարի բան մը չի կրցաք ընել, ոչ փողոցային պայքար կրցաք ընել, ոչ մէկ բան չի կրցաք ընել, ժողովուրդին չի կրցաք, ժողովուրդին հետ ճիշդ խօսիլ, միայն մէկ անգամ որ Բագրատ Սրբազանը բան մը փորձեց, այն ալ արդէն տեսաւ, տեսանք ինչ եղաւ, չէք կարող, այսօր մենք մեր վրայ չխնդանք, ես պատրաստ չեմ որեւէ մէկ փողոցային պայքարի ալ մասնակցելու, որովհետեւ տեսանք արդիւնքները, չէք կրնար, դուք անկարող էք, այդ մէկը չէք կրնար ընել, եւ Սփիւռքին եթէ չի դիմէիք, չի պիտի կարողանայիք մէջէն ելլել, հիմա էլ արդէն ուշ է, նոյնիսկ եթէ այսօր լրջանաք, կարծեմ թէ ամէն ինչ արդէն անցած է, Հիմա շատերը պիտի ըսեն, որ Փիթերը, Պետրոսը յուսահատութիւն կը սփռէ, ես յուսահատութիւն չեմ սփռեր, իրապաշտութիւն։ Հայկ Մարտիրոսեանի համար նոյնը կ'ըսէին, դժբախտաբար, շատ, շատ դժբախտաբար, ճիշդ ելաւ, երբ որ Մարտիրոսեանը ըսաւ, որ ես իմ ժողովուրդս լաւ կը ճանչնամ, երթայ եւ փնտռէ ինքնակործանում։ Այսօր դժբախտաբար ապերախտը մեր շատ հայազգի մեծ մասը, նամանաւանդ Լիբանանի մէջ ալ շատերն ապերախտները այն մարդոց հետ, որ տարիներով ճամբայ կտրեցի, ինչ կ'ուզես ինծի համար սատանայացուցին, այդ մարդիկ, որ բոլորը կ'ընդունէին, որ ես շատ պարզ եմ, դժբախտաբար միամիտ ալ եմ, պարզամիտ ալ եմ նոյնիսկ, շատ մարդիկ, որ կ'ըսեն, որ ինծմէ աւելի այսպէս ռոմանտիկ մօտեցող չկայ, ինչ կ'ուզես ըսած են իմ հասցէին, դաշնակցական մետիայէն դրամ կ'առնէ, Ժերար Սիֆիլեանէն դրամ կ'առնէ, դաւաճան է, էջենտ է, խենթ է, ամէն տեսակ նախատինքներ։ Ես բոլոր այդ նախատինքները շալկեցի, որովհետեւ ես կ'ուզէի բոլորին զգուշացնել հայ ազգին, սակայն փոխանակ մարդիկ արժեւորելու, գոնէ ըսելու, որ իր կարծիքէն չենք, մեծամասնութիւնը եւ մանաւանդ մարդիկ, որ ղեկավար դիրքերու վրայ են, անցան անձնական վիրաւորանքներու, հոգեկան հիւանդ ըսին, էջենտ ըսին, ամէն տեսակ անձնական վիրաւորանքներ ուղղեցին, որովհետեւ աս է մեր հայ ազգը, հայ ազգի մէջը մենք, մեզի պէտք էր բարոյականութիւն։ Առաջին անգամ մեզի պէտք էր բարոյականութիւն, քաղաքական հասունութիւն, գիտակցութիւն, ամէն ինչէ զուրկ ենք։ Եւ պատեհ չէ, ի զուր չէ, որ ամէն ատեն կը պարտուինք եւ 1915-ի ջարդերը պարզ հետեւանքն է ազգի մը, որ այս հոգեկան, բարոյական, հոգեբանական, ազգային բնաւորութիւն եւ նկարագիր ունի, բնական է։ 1915-ին ալ կը յիշեմ, Հնչակեան ռահվիրայ Ստեփան Սապահգուլեանը փորձած էր ահազանգել ինքը եւ իր Հնչակեան կուսակցութեան գաղափարականներու հետ, որ մարդիկ պատրաստուեցէք, ուսուցիչներ կ'ահազանգէր, սակայն մարդիկ իրեն կը ծաղրէին, իրեն կ'ատէին, չեմ գիտեր, իրեն չէին ուզեր լսել, ասի հայկական նկարագիր է, սակայն ցաւալին, շատ, շատ ցաւալին այն է, որ այն ատեն շատ աւելի մեծ զոհողութիւն կը պահանջէր, շատ աւելի վտանգաւոր էր, եթէ այն ատեն կրնայինք ըսել, որ մարդիկ կը վախնային, սակայն կիրակի օրը բան մը չէր պահանջուած հայերէն, միայն կը պահանջուէր պարզապէս իրենց ձեռքով չքուէարկէին ինքնակործանում, այդքան ալ չկրցան ընել, այնպէս որ ռահվիրայ Սապահգուլեան, եթէ վերէն կը դիտես, մի նեղուիր, այն ատեն ձախողեցար, եթէ այսքան պարզ զոհողութիւն, գիտակցութիւն հայ ազգը, որ շփացածի պէս շատերը գացին, չեմ գիտեր ինչ տեսակ մօտեցումներով քուէարկեցին ինքնակործանումի եւ անոնցմէ մի քանին այսօր երեսէս կը խնդային, կը խնդային ուրախ, որ ինչ լաւ բան ըրիք, հայ ազգը կործանեցիք ձեր իսկ ձեռքով եւ կը խնդաք, կը ցնծաք, դուրսէն ալ կը ցնծան, շատերը կը ցնծան։ Ապրիք, ինչ կրնամ ըսել։ Մի քանի բան ալ ուզէի յիշել, բայց անգամ որ վրդոված եմ, կը փորձեմ հիմա ընթացքին յիշել եւ խօսիլ։ Սակայն աս է մեր իրավիճակը, անգամ եւս կ'ըսեմ, պիտի լրջանանք եւ չենք կարող լրջանալ։ Յիշեցի, եւ ինծի համար երբեք կարեւոր չէ, մարդիկ կու գան այսօր Սփիւռքէն եւ Հայաստանէն, մարդիկ կու գան, կը խօսիս եւ բաւական պատասխանատու ղեկավար կուսակցական դիրքերէ են, մէկը կու գայ քեզի կ'ըսէ, որ ինչ է, եանի, Փիթըր, Հայաստանը պիտի կործանուի, այսինքն, ատի կ'ըսես կոր։ Մարդուն կը բացատրես, այո, կ'ըսես, կը զգուշացնես, կ'ըսէ, որ բայց Փիթըր, ես ասանկ բաներէ հեռու եմ, ես միայն անունով ղեկավար դիրքի վրայ եմ, ես բանի մը չեմ խառնուիր։ Ահաւասիկ, ասիկա նմուշ մը, ասոնք նմուշներ են հայ ազգին բնաւորութենէն, քարակտերէն։ Միւսին կը խօսիս, կը բացատրես ժամերով, կ'ըսէ, որ այսօր կամ վաղը չկամ, որ կ'ըսէ, իրաւունք ունիս, կ'ըսէ, մէկը հոպ, կը նայիս, որ փաշինեանիստի մը հետ նստած ուրախ զուարթ, մէկը հոպ, այդ փաշինեանիստին յօդուածները կ'առնէ, իր հարթակէն ալ կը տարածէ, ան ալ կը մոլորեցնէ։ Հիմա մեղաւոր են, այսինքն ինչ իմաստ ունի, ինչ արժէք ունի այս մարդերուն, որ ինծի կ'ըսեն, որ այո, Փիթըր, մէկ մասը արդէն կը վիրաւորէ, կը նախատէ, կը սատանայացնէ, հոգեկան հիւանդ ես կ'ըսէ, էջենտ ես կ'ըսէ, ամէն ինչ կ'ըսէ, հասկցանք, ատի մէկ տեսակ, ահաւասիկ մեր հայ ազգը, հակառակ որ տարիներով իրեն օգնած եմ եւ ինքը հասած է այնտեղ, որ է, որովհետեւ իր աջ բազուկն էի եւ շուքին տակ իրեն քաղաքականութիւն կը սորվեցնէի, հանկարծ այս հայկական բնաւորութեան ապերախտութեան կը սատանայացնէ։ Երկրորդ մը, կը բացատրես, կ'ըսէ, որ ես բանի մը հետ կապ չունիմ, կ'ըսէ, որ ինչ է, այսինքն, Հայաստանի մէջ կործանի, հա, Հայաստանի մէջ կործանի, Փայլուս կործանուեցաւ։ Դեռ չեմ գիտեր ինչ կ'ընէք։ Լիբանան կ'ապրիք, վստահ որ կ'ըսէք, որ Լիբանանի մենք հեռու չենք, սակայն թուրքերը վաղը ձեզի ալ պիտի հասցնեն։ Եթէ կը կարծեն, որ Լիբանանի մէջի հայերը իրենք հեռու են, Հայաստանը կործանի, բայց իրենք Լիբանան կ'ապրին, ըսեմ, որ ձեր հերթը եւ մեր հերթը նայենք, որուն աւելի առաջ պիտի հարուածեն։ Թուրքերը այնտեղ են, թուրքերը Միջին Արեւելքի հայերուն հարուածելու ծրագիրը առաջ կը տանին։ Միւսը երրորդ մը Հայաստանէն քեզի կը հեռաձայնէ, 100% քեզի իրաւունք կու տայ։ Կ'ըսէ, Փիթեր, ինչքան վատ մարդիկ են, Թալեաթէն, մէտէն, վարէն, այս են, այն են, այն են, ու իմ ըսածս, կ'ըսէ, իմ ըսածս ա, կ'ըսէ, ինձմէ աւելի ծայրայեղ բաներ կ'ըսէ, կ'ուրախանաս, մէյ մը հոպ, կը նայիս, Փաշինեանի զինակիցներէն, Հանրապետութեան կուսակցութենէն տիկիններ կը հանեն, որ անոնք կը սկսին Թուրքիոյ հետ յարաբերութիւնը ջատագովել, մէյ մը հոպ, Սփիւռքէն կը բերեն փաշինեանիստներ, որ անոնք եկեղեցին վրայ կը յարձակին։ Բա քու յանցանքդ եռապատիկ է, աւելի գէշ է։ Անոնք չընդունեցին յանցանքը, ու բերնովդ ընդունեցիր, որ սխալ են, եւ ես ճիշդ եմ, բայց ինչ օգուտ, հակառակը կ'ընես, այ խելացի հանճարեղ, ու Հայաստան կ'ապրիս, քու եւ տունս, քու եւ իմ տունդ կը քանդես։ Սակայն աս է հայ կարակտերը, հայ կարակտերը աս է, չ'ուզեր ոչ մէկ բան զոհուիլ, չ'ուզեր իր շահերը ոչ մէկը վտանգել։ Հայ ենք էլի։ Ուրիշ մէկը գործի հետ պիտի աշխատիս, մէյ մը քեզի կը հեռաձայնէ, կ'ըսէ, որ դուք չէք կրնար աշխատիլ, որովհետեւ դուն կառավարութեան կանդիդատ ես, իմ գլուխս կը ցաւի կրնալ ըլլալ, որ այո, ես, այսինքն ես իմ եւ քեզի համար ժամանակ վատնեմ, զոհուիմ, մարդիկս զգուշացնեմ, բայց դուն ինձմէ հեռու պիտի մնաս, միայն թէ գործիդ վնաս ռիսկ չկայ։ Ահաւասիկ հայերը այսպէս են, ասկէ աւելի չենք կրնար ըլլալ։ Սակայն ես մասնուշից չեմ, ոչ ալ պարտաւոր եմ։ Ամէն ատեն ես եւ իմ նմանները մեր ջիղերը օգնեցնենք, զոհուինք, նեղուինք, ժամանակ վատնենք։ Եթէ չափեմ իմ վատնած ժամանակս, ախ, ես քաղաքական վերլուծաբան չեմ, ես պրոգրամեր եմ, ոչ ալ իմ յատուկ սէրս քաղաքականութիւնն է, ու իմ բուն սէրս ծրագրաւորում է, եթէ հաշուեմ այնքան ժամանակ, որ վատնեցի, փոխանակ ծրագրաւորելու կեդրոնանալու, ինչու վատնեցի, որովհետեւ հասկցայ, զգացի, գիտէի, որ Հայաստանը կործանումի վերադարձ ճամբան հասանք։ Երբեք պարտաւոր չեմ, եթէ հայ ազգը, բոլորը, Սփիւռքէն Հայաստան, եթէ չի պիտի լրջանաք, don't waste my time, իմ ժամանակս մի վատնէք, իմ ջիղերս չեմ ուզեր վատնել, ոչ ալ ժամանակս։ Այնքան ատեն որ Հայաստանի մէջ աս անլրջութիւնը կը պահուի եւ Սփիւռքի մէջ, ես չեմ ուզեր այլեւս։ Երբ որ ամէն ինչ լրջանայ, մանաւանդ երբ որ ընդդիմութիւնները լրջանան, հիմա օրինակ ընդդիմութիւնները շատ լուրջ պահ է, հասկնանք։ Դուք պարտուեցաք, որովհետեւ ըստ լուրերը որ կը տարածուի, որ խարդախութիւն եղաւ, ուրեմն մի ընդունէք մանդատները, դուք պարտուեցաք, որովհետեւ իսկապէս ժողովուրդը չի կրցաք հասկցնել, փոխէիք, հերիք է ձեր յամառութիւնը, դիմէիք Սփիւռքին, չէք հասկնար աս գործէն, ձախող էք, ձախող էք։ Եթէ աս տեսակ իշխանութիւնը երրորդ անգամ կընտրուի, երրորդ անգամ չի կրցաք, եւ նոյն թոթակի պէս, նոյն բիլ, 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 Նիկոլը այսպէս է, Փաշինեան այսպէս է, ով ոչ մէկ բան չի կրցաք ընել, ձեր քաղաքական ճառերը չի կրցաք զարգացնել, բոլորը յանցաւոր են, աջն ալ յանցաւոր է, ձախն ալ, մէկ մասը Զելենսկի, Զելենսկի երգեց, ահաւասիկ Զելենսկի Փաշինեանին կը շնորհաւորէ, մէկ մասը կամաւորական շարժում էր կրակի պէս 5000 անդամով, ինչքան սխալ որ եղաւ, եղաւ։ Թէեւ ընտրութեան ատեն ես չի քննադատեցի, բոլորին ալ օգնեցի, ըլլայ Հայաստան դաշինքին, ըլլայ Ուժեղ Հայաստանին, ըլլայ Ազգային ժողովրդավարական բեւեռին, որտեղ ճակատամարտի ատեն չեն քննադատեր։ Սակայն հիմա ճակատամարտը պարտուեցանք։ Ինձ մէկը թող չըսէ, որ պայքարը կը շարունակուի։ Հայդէ նայեմ, պայքարը շարունակեք։ Լուրջ պայքարը շարունակեք։ Բայց ոչ ես, ոչ ալ ոչ մէկը վստահութիւն չունի։ Երկար ատեն փորձեցինք եւ զեւեզակութիւնը Հայաստանի քաղաքական դաշտին trademark-ն է։ Ամոթ մեզ բոլորիս, հայերը կը յոխորտան Լիբանանի մէջ, որ վայ, մենք հայ ազգ ենք, ամենէն ազգն ենք, նայէ Լիբանան ազգ չկայ, ծօ լիբանանցիները ձեզմէ աւելի ազգայնական են, ծօ լիբանանցիները ձեզմէ աւելի ազգային եւ հայրենասէր են, ծօ հայրենիք գիտեն պահել։ Լիբանանցի ազգայնական են, կ'ըսեն եւ կ'երթան հպարտօրէն, դուք հայ ելմուտքներու կը չէք, իրաւունք չունիք հպարտանալու։ Մէկ ազգ ենք Հայաստան միատարի մէջ, մէկ վարչապետ Փաշինյանին չի կրցաք հեռացնել։ Ինչքան փերուշան եւ անճարակ էք, կամ ինչքան չեմ գիտեր այլեւս, կամ զեւզեկ էք, անլուրջ էք, խեկատակութիւն է։ Չէք կարող հեռացնել, հիմա էլ չէք կարող, այլեւս ուշ է։ Լսէիք ուրիշներուն, դիմէիք Սփիւռքին, չէ, մենք գիտենք, մենք ամէն ինչ կրնանք ընել, ահա, վասիկ տեսանք բոյերնիդ, տեսանք բոյերնիդ։ Յորդանական պարտություն եւ անա ինչ պարտություն։ Հայաստանի մէջ 50,000 ձայն իրաւունքն էր վարչապետն, որ այս բոլոր բաները կ'ըսէ։ Եթէ ազգային իրաւունքն էր Հայաստանի մէջ, 2019 ինչ էր տեսեր։ Ամէն տեսակ ազգային կարմիր գիծերը կոտրեց, անցաւ, բան մը չի կրցաք ընել։ Եւ ոչ ալ կրնաք ընել։ 2021-ին առաջին քաղաքական ժողովը ըրի Հայաստանի աջին հետ, ըսի, որ Հայաստանի մէջ զգուշ եղէք։ Նախ առաջին անգամ ժողովուրդը հայերէն չի խօսիր։ Հայաստանի մտածելակերպի մակարդակը պիտի բարձրացնէք։ Չեղայնացաւ։ Հիմա ատոր ատենն է, ըսաւ։ Հիմա ժամանակ չի կայ, ըսաւ։ 2021-ին ժամանակ չի կայ, ըսաւ։ 5 տարի ունէիք, բեմերէն թրքերէն կը խօսէիք, ազգայնական էք կ'ըսէիք, ղալաթ կ'ընէք որ կ'ըսէիք։ Կ'ըսէիք, որ ժողովուրդին խօսակցութեան մակարդակէն կը սկսի իր քաղաքական մակարդակը, ազգային գիտակցութիւնը, բայց ամէն ինչ ջանդամ է Հայաստանի մէջ։ Ոչ հայերէն կ'ուզեն խօսիլ, ոչ հայ կ'ուզեն զգալ։ Որ ազգայնականութիւն, որ ամէնին ազգն ենք, որ Հայաստանի մէջ միատար ազգ ենք, ազգայնական պիտի ըլլայիք դուք։ Մէկ բառ օտար պիտի չխօսէիք, Սփիւռքի մէջ ձեզմէ աւելի հայերէն կը խօսինք։ Անա ասեմ, որ Սփիւռքի մէջը պատեհապաշտութիւնը գլուխ առած գացած է։ Մենք ազգովին ձախողած վիճակ ունինք։ Մեր պարտութիւնները առաջին անգամ մեզմէ կը սկսի, 1000 անգամ ըսած ենք։ Մեր բնաւորութենէն, մեր ոգիէն, մեր սիրտէն։ Մէկը մի մեղադրէք այլեւս, Պուտինը այսպէս ըրաւ, ամենը այսպէս ըրաւ, Արեւմուտքը այսպէս ըրաւ, ծօ ես ուրիշի երկիրի ղեկավար տայի, դանգալախ կ'ըլլայի, եթէ Հայաստանը ուզէ զինակցիլ։ Ինչու պիտի զինակցիմ։ Պարսկաստանը, որ Հայաստանը կ'ուզէ, Պարսկաստանը կը մեղադրէք, ծօ Պարսկաստանը օգնեցաւ ձեզի, տեսաւ ձեր իրավիճակը։ Ո՞վ կ'ուզէ Հայաստանին հետ զինակցիլ, երբ որ Հայաստանի իշխանութիւնը հայ ազգային շահերուն մասին չի մտածեր։ Ոչ մէկ մեզի հետ չի ուզեր զինակցիլ։ 1000 անգամ ըսած ենք, Սփիւռքը պիտի ներառէք, որ 2.5 միլիոնին 13 միլիոն ըլլաք, զօրաւոր ըլլաք, այն ատեն մարդոց կտակուի։ Ես օտար երկրի ղեկավար ըլլամ, դանգալախ կ'ըլլամ, եթէ Հայաստանին աս վիճակը չօգտագործեմ։ Առաջին մեղաւորը մենք ենք, թուրքէն, ազերիէն, ռուսէն, Ամերիկայէն, Ֆրանսայէն, Արեւմուտքէն առաջին անգամ մենք մեղաւոր ենք, չէ, մենք մեր ձեռքով բան մը չէր պահանջուեր։ 2015-ին վտանգաւոր էր, շատ բան կը պահանջուեր։ Կիրակի օրը բան մը չէր պահանջուեր։ Պարզապէս չերթալ, չքուէարկել, ինքնակործանում։ Հազարներով գացին Հայաստանի մէջ հայեր, իրենք իրենց ձեռքով ինքնակործանում քուէարկեցին։ Եւ վերջն ալ կ'ուրախանան, դուրսէն ալ կը տօնեն։ Ինչի՞ կը տօնէք։ Կը տօնէք, որ Հայաստանի ապագան լման փճացուցիք։ Այսօր Ալիեւը յստակ ըսաւ, որ իմ հանրութիւնը վերջացան, իմ Հայաստանի հետ 300,000 ազերները պիտի բերենք, վիդեոները մէջտեղ ընեն, ասի կը տօնէք։ Թերեւս օրը գայ, առաջին 10,000-ը կու գայ Ալիեւին, ազերներուն, Հայաստանի մէջ հայեր կան, կ'ըսեն, որ չէ, չէ, ասոնք դաշնակներն են, ասոնք, տեսէք, մենք եւ ազերիները եղբայր ենք, նայեցէք, ասոնք նախկիններն են, քոչարյանական դաշնակներն են, ասոնք, բեւեռականները, ֆաշիստներն են, մենք լաւ ենք իրարու հետ։ Կասկածիմ, չեմ գիտեր։ Ազգայիններուն կը ծաղրեն։ Հա, ասիկ ասպէս։ 5 տարի այսպէս չեղեն անցուցի։ 5 տարի այս չեղեն սթրես անցուցի։ Վասն ոչինչի։ Ամբողջ իմ ազգայնական եւ ամբողջ ընկերվարական ամէն գաղափարական հաւատքս խայտառակ ըրիք կիրակի օրը։ Ամենէն վատ մղձաւանջի մէջ ես չէի պատկերացներ, որ Հայաստանի մէջ երրորդ ընտրութեան այսպէս կը քուէարկէ Հայաստանի ժողովուրդին շատ մեծ տոկոս մը։ 50,000 ձայն իրաւունք չունէր առնելու։ Անգամ եւս կ'ըսեմ, այլեւս չեմ ուզեր չէ այսօր նստել։ Չեմ ուզեր, որովհետեւ կամ պիտի լրջանաք, կամ մեղք է։ Անգամ եւս կ'ըսեմ, Տէրը թող պահպանէ, Աստուած թող պահպանէ հայ ազգը եւ հայ հանրապետութիւնը։ Թէեւ յուսամ սխալ եմ, ինչ որ է։